choningri pon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang choningri pon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi choningri pon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang choningri pon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi choningri pon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang choningri pon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chiningri pon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chiningri pon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chiningri pon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chiningri pon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chiningri pon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chiningri pon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chiningri pon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulo nang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulo nang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulo nang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulo nang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toi. Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevangthunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bon pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan thanthulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevangthunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan thanthulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang le dun sitame hem chevangthunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan thanthulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevangthunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi abang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonsi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chiningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo, kai ateng chedo thulonang pusi chiningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi abang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chiningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo, kai ateng chedo thulonang pusi chiningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi abang along katpidunjui. Hapjan asor kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chiningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo, kai thulonang pusi chiningripon pusi Bijoy Timung abang ne sai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi abang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chiningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo, kai ateng chedo thulonang pusi choningri pon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi abang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang choningri pon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thupon nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi abang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang choningri pon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi choningri pon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi abang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang choningri pon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi choningri pon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Birti Teronpi abang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang choningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi choningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang choningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi choningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang choningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi choningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang choningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi choningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong. Bijoy Timung achor Beauty Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan than thulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan, nang nahok le dun sitame hem chevang thunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedo thulonang pusi